Hellas-Napoli Dai apre il ragazzi, programma dai! del Ferragosto di Serie A, E la vedo partita che buoni, e inaugura vedo. un nuovo progetto E per vedo proprio entrambe, la partita motivati. prima di tutto. E vedo... Ne vedo proprio. Che è successo mo qua? Accominciamo io con sto DAZN. No, guarda, ma si può fare questo, si può fare. Si è verificato un errore, per favore torna più tardi. Sì, quando è fernuta la partita. No, ma chi si pare che ci sfruttano? Ma che ce fa, mo qua? Non mi ricordo nemmeno. Come ho fatto qua? Padre nostro che sei nei cieli. Sì, giusto quello ci volesse. Giusto la preghiera. Ma che ci combinato, mo? Vabbè, ah. Siamo al completo. Uè, papà. Papà, innanzitutto stai qua. Papà, non alluccà. E ho capito... No, non si vede nemmeno a me. Sì, papà, ma non è Luca. Ti fatto abbonare a DAZN. Papà, DAZN è l'unico che trasmette la partita. E che... Sì, papà, ma io che ci posso fare? Papà, ma io... Allora, papà, io non fatico con DAZN. Cioè, non posso fare niente, capito? Ma non ti so dire... Ma non ti sa dire se si sblocca tra 10 minuti, tra 20 minuti, se non si sblocca proprio. Non te lo so dire. Papà, papà, ti sta calma, ti sta calma. E fammi contro... E fammi controllare, un altro poco qua. E... Ok, papà, mi hanno mandato un link. Che è un link? Papà, un link è un collegamento per accedere a un sito. Insomma, si può vedere la partita con il cellulare, capito? No, no papà, tu non la puoi vedere la partita con il cellulare. Papà, il telefono tuo tiene 20 anni, hai capito? No. No papà, pure se teniva un telefono nuovo, nemmeno te la potevo vedere. Papà, io... Se ti dovessi dire apri la finestra, tu te ne uscissi fuori il balcone, chi sia il livello tuo a livello tecnologico, hai capito? E non ti incazzo. Papà, ma mamma volesse fare vedere la partita almeno a me. Appiccia la radio. Appiccia la radio e poi dopo vedremo. Hai capito? Per il momento sei andato per radio, io mi vedo qua. Vabbè, ciao ciao, papà, ciao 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 ciao. Uffa, uffa, ma si può fare questo? Si può fare questo per vedere una partita? Che ne è? Non va nemmeno col cellulare. Ma non va, non va. Fammi chiamare Gennaro. Uff. Uè Gennaro! Gennaro, scusa, non mi dici niente, ma tu ti stai vedendo la partita? Ah, si sta venendo a te? Stiamo perdendo. Ma Gennaro, come me l'hai detto brutto? Ho capito, però non può... No, no, non so, non proprio niente, non sto vedendo proprio niente. Niente, niente. No, esce dall'errore qua, qua, noi tornate più tardi, per favore tornate più tardi. No, ma... No, ma si può fare questo, Gennaro? No, ma io me l'hanno mandato un messaggio a fine mese. Rinnova con noi, quando mi mandano un messaggio, no? Io ci scrivo pure a loro, tornate più tardi. A così l'ha già risposto. Che? Non si vede nemmeno a te. Hai visto? No, ma guarda, ma come mamma fa? Ma come si può fare? Guarda. Niente, niente, ma non si vede neanche sul cellulare. Niente. E mo provo un'altra volta, ecco. Oh, ecco, Gennaro. Ecco. Stai in linea, stai lì. Oh, go! Mannaggia miseria, è partita un videogioco, è partito. Madonna mia. Ma come si può fare? Ma si può fare, si può fare. Mamma mia. No. Mi segnato secondo me, cioè no. Sì, perché ha visto proprio col pallone gli in quella direzione. Ma non ci mettiamo pensiero, ma secondo me si vedrà sempre. No, e mo nun, mo nun va cchiù, mo. Non va, non va. Eh, ma, ma tu ti rendi conto, Gennà, come amma vedere una partita? Cioè, non ci sono parole per sta zona, qualcosa sa da fare qua, è inspiegabile. Prendere altri gol. Oh, cane, ce n'ha! Come Careca, vediamo Careca, contropiede, Careca, limite dell'area, Careca, poker, Gol! poker, poker del Napoli, gol di Careca, 4-1, incredibile. Sarabia Sacchi 4-1, ce n'ha 4-1! Eh, ormai la, la Mamma squadra era mia! tutta sbilanciata in avanti, eh, Ha l'ha segnato- impostata un po' lui ha la segnato squadra, cioè quella di dire Careca. adesso andate avanti, rischiate il tutto per tutto, Eh, ma, però eh, eh, ma bisogna poi che ce stare n'ha tanto, attenti come si anche dice, conta la maglia, al basta come contropiede. segnare. Il lancio di Francini, Ah, grande, Careca ce n'ha. in velocità, conta Vabbè. Sotti, Careca, Gennaro, Careca, il poi, e controllo, fammi vedere esce che state un Giovanni po' che Galli, forse partita. poteva uscire prima, ma Va d'altra bene, parte, qua- mira che guarda mo si così vede pure a che- te. No, ma non si poteva fare Oh, niente. Gennaro. E eh, cane, sono stata la cane, posizione cane, iniziale tira dei la difensori bomba, del- tira la del Milan che era- bomba. che era E cane, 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 tira la bomba. Ciao, Gennaro, forza Napoli, ciao Rano.